Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak, semoga bermanfaat. Sabab cinta yang kelima adalah persesuaian yang sangat samar di antara yang mencinta dan yang dicinta. Dari karena ada di antaranya orang yang bercinta-cintaan bukan karena ada hubungan, dan ada orang yang bercinta-cintaan itu bukan karena elok yang berada di diri yang dicintainya, tetapi ada persesuaian di dua orang itu. Namun nasabah inilah penyebab daripada hubungan cinta. Langsung aja masuk sudah. Kalau Allah Subhanahu wa ta'ala bersifat wujud, kita pun bersifat wujud. Jadi ada persesuaian di sifat. Allah bersifat wujud, kita bersifat wujud. Di sini ada persesuaian. Tetapi wujudnya Allah itu hakiki dan wujudnya Allah qadim. Wujud kita ini baru atau berta'alluq, bergantung kepada Allah tadi. Cuman namanya sama, bendanya belain. Karena ada persesuaian di sini, lalu timbullah cinta bercinta. Kita langsung masuk aja. Demikian juga bintang 7 yang lainnya, yaitu kudrat, iradah, ilmu, hayat, sama basar kalam. Allah mempunyai yang 7 ini. Kita pun mempunyai yang 7 ini juga. Cuma ampun Allah Ta'ala ini qadim, ampun kita baru. Sama ngarangnya, lain bendanya. Nah karena persesuaian inilah lalu timbul cintanya hamba kepada Allah. Jadi kepada orang yang arif, begitu dia memandang wujud dirinya, langsung memandang wujud nang hakiki tadi. Karena wujud dirinya ini adalah kenyataan bagi wujud nang hakiki tadi. Demikianlah sifat nang 7, sifat ma'ani nang lainnya itu tadi. Pahamlah? Pahamkah? Nah di sini ada tanasub, ada munasabah nang khofiyah dalamnya. Di sinilah duduknya ayat Quran. Walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anal azim. Kami sudah mengandak ke diri kamu itu 7 sifat yang mulia. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar kalam. Wal Qur'anal azim, wujud. Ini menurut tafsir ahli hakikat. Dan disinilah duduknya pula hadis Rasulullah SAW. Inna Allah khalaqa Adama ala suratihi. Sesungguhnya Allah menciptakan Adam atas rupanya Allah. Maksud rupa di sini sifat.
Kalau Allah bersifat wujud, nah Adam ada juga sifat wujud, walaupun wujudnya berlainan. Ini qadim Allah, ini makhluk. Kemudian yang tadi qudratul ilmu sama basar kalam. Ada nang dahulu, kenapa jadi cinta lawan Tuhan? Karena Tuhan menjadikan seluruh alam ini gasan kita. Pahamlah? Langit gasan kita lawan isi-isinya, bumi gasan kita lawan isi-isinya. Wasakhkhara lakum ma fis samawati wa fil ardh, dalilnya. Karena itu kita cinta lawan Tuhan. Satu. Yang kedua, karena Allah Ta'ala itu bersifat elok. Ya kan? Bersifat elok. Nah itu. Kemudian lalu ada dua lagi. Nang dua ini masuk saya yang dua nang tetambah yang tadi juga. Pahamlah. Berarti 14 masuk nang kelima, ya ini munasabah khafiyah. Jadi kalau sudah Allah Ta'ala itu menjadikan langit dan isinya, bumi dan isinya gasan kita, tinggal kita aja lagi mau mengasihi lawan Tuhan kepada kitanya aja lagi kita. Kemudian yang kedua, Allah Ta'ala maha elok. Kadada yang paling elok kecuali Allah. Terserah kita aja lah kita. Mau cinta lawan Tuhan ada. Tanda eloknya Tuhan timbul ihsan, yaitu mengirimi lawan kita segala macam kirimannya. Nang saling banyakkan karena kawan dihitung. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha, sampai kepada ayat dalam Al-Quran, wa atakum min kulli ma sa'atum. Napa nang digeretekakan hati kita, Allah mengabulkannya sampai kayak itu. Wa atakum min kulli ma sa'atum. Tinggal lagi apabila kita diberinya panca indera nang keenam, yaitu akal, hanyar kawan cinta lawan Tuhan. Tapi kalau kita diberi panca indera hanya 5 aja, kada bakal cinta lawan Tuhan. Sebab panca indera nang 5 kada kawas sampai kepada Allah Ta'ala. Batasnya itu sangat pendek kepada mahsusat, kepada nang baban dada. Kalau panca indera nang keenam akal ini menembus sampai kepada nang dada berbedanya, dilihat oleh mata, didengar telinga, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akal ia jua ngarannya, nur ia jua ngarannya, hati iya juga ngarannya, bandanya yang itu juga ngarannya tiga. Kenapa jadi ngarannya 3? Inya mulia. Kasratul asma tadullu ala syarafil musamma qaidah. Apabila banyak detail menunjukkan bandanya itu mulia. Nah, kalau akal yang tadi ini maksudnya akal yang berpikir, akal yang berpikir. Nang dipikirakannya ya nang inilah penyebab cinta dah. Nih itu nang dipikirakannya. Lamun si akal tadi memikirkan nang dilihat oleh mata,
Lamun si akal memikirkan nang didengar oleh telinga, itu akal tadi kadang-kadangnya itu kembali kepada panca indera nang kalima juga, berarti akal itu belum bisi lagi orang mereka. Ujar dalam kitab sini semalam, ada perbedaan antara orang itu dengan binatang. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Jadi hendaknya kita ini ada bisi waktu khusus diisi untuk berpikir. Nang dipikirkan itu pertama langit dan isinya, bumi dan isinya. Kemudian untuk siapa? Oh, untuk aku. Minta sebutin yang dipikirkan. Yang kedua lagi, Allah Ta'ala ini mengirimi lawan aku segala macam. Kalau kau dihitung kiriman Tuhan kan dia. Mata aja berkirim dulu dikirimi Tuhan, nyaman kalau berkirim. Coba lamun kalau sing kiriman mata, buncalak aja, kasih guringan. Sebutin aja. Rasa pulang. Ini manis, masam, pahit, padas, hambar, genyo, hayo, rasa pulang. Coba lamun kada dikirim rasa, gula kada merasa, uyah kada merasa, lombok kada merasa. Lalu timbul ngarannya kada ada nafsu makan. Nang kedua hanya nang dipikirkan ada waktunya tafakur kita. Kada bacaan ada sepasnya ibadahnya tafakur aja. Nang supaya dapat cinta kepada Allah. Kemudian nang ketiga naik sedikit. Kalau Allah Ta'ala ini membuat baik lawan dia dengan kirimannya yang kada putus-putus, berarti Tuhan itu elok. Sebab kiriman ini ihsan, timbul daripada zaman dalam bahasa Arabnya itu. Lalu tidak ada yang paling elok kecuali Allah, karena tidak ada yang mengirimi, hanya Allah. Ditambah lagi dengan keselamatan badan, dengan macam-macam alat-alat yang jaga selamat diulahkan Tuhan. Iya. Misalnya aja ada atap supaya jangan kehujanan, jangan kepanasan. Itu misalnya aja supaya selamat kita. Itu nang lainnya ya, misal saja. Nang kalimat walaupun atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim innallaha khalaqa adam ala suratihi. Ini munasabah kopiah. Kalau sudah 5 macam ini ada komplek, masih juga kada cinta lawan Tuhan, berarti hidayah belum datang. Yes. Nah, hidayah itu nang kaji jadi datang. Itu kenapa? Ada pertanyaan. Semestinya sebutin di antara nang 5 ini cinta lawan Tuhan sudah. Apalagi 5 penyebab cintanya 5. Ya, ada cinta juga. Hidayah kada datang. Kenapa jadi hidayah kada datang? Kada mau beelang, kenapa? Nah, jawabnya Al-Quran, innallaha la yahdil qaumadh dhalimin. Allah kada mendatangkan hidayah selama dia masih bersifat zalim.
bukahnya pulang. Situ bukahnya pulang. Itu jawabannya Quran tadi. Bah macam apa lamun sudah kayak itu? Nah, Tuhan berkisah Nabi Adam. Ya Allah, membaca Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dengan adanya sedih mengamalkan Rabbana zalamna anfusana, lalu Allah Ta'ala mendatangkan hidayah kepada Nabi Adam alaihissalam. Itu riwayat doa Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Karena rancangan membaca itu diterima oleh Allah Ta'ala, lalu timbul hidayah. Apabila hidayah timbul, lalu cinta tadi dapat. Lamunnya cintanya dapat, hijabnya hilang. Lalu tawa ma'amalakan nafa'aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Tawa ma'amalakan qulil duru madza fis samawati wal ardh. Ada satu ayat lagi dalam Al-Quran yang menunjukkan munasabah khafiyah jelas lagi, yaitu wastona'tuka li nafsi. Aku menciptakan engkau adalah mazhar, kenyataan bagi aku. Inilah yang selalu dimaknai oleh orang ahli ma'rifat, bahwa zat kita adalah kenyataan bagi zat Allah. Sifat kita kenyataan bagi sifat Allah. Ngaran kita kenyataan asmanya Allah. Af'al kita kenyataan bagi af'alnya Allah. Ayat Qur'annya wastona'tuka li nafsi. Ringkasnya samunyaan ilmu ma'rifat itu ada dasar di dalam Quran dan di dalam hadis. Waqad haqqaqna dzalika fi kitab adabis suhbah inda dzikril hubbillah fal yutlab minhu li annahu aidan min ajaibi asbabil hubb fa idza tarji'u aqsamul hubb ila khamsati asbab. Maka kita kembali, sababnya cinta itu 5. Pertama, hubul insan wujudan nafsihi wa kamalihi wa baqaihi. Cinta kita kepada wujudnya diri kita, dan cinta kita kepada kesempurnaan wujud kita, dan cinta kita kepada panjang umur kita. Ya kan? Kalau wujud kita sudah diadakan Tuhan, kemudian sempurna pulang wujud kita, kemudian diulahkan Tuhan penyebab bagi panjang umur pulang makanan, minuman dan sebagainya. Nang kedua, wa hubbuhu man ahsana ilaihi fima yarji'u ila dawami wujudihi wa yu'inu ala baqaihi wa labdil mulikat anhu. Cinta karena seseorang itu, yaitu Allah, selalu berbuat baik, mengirimi, memberi nikmat kepadanya. 3, wa hubbuhu man kana muhsinan fi nafsihi ila nas wa illam yakun muhsinan ilaihi.
Cinta kepada Allah karena Allah itu berbuat baik kepada bukan kita aja, bahkan berbuat lagi kepada ibu kita, ayah kita, ya kan? Misalnya aja ayah kita, ibu kita bisi rumah, mati sidin, siapa yang mewaris? Kita. Kalau jadi kebaikan Allah kepada umat dan abah kita berarti buliknya kata kedua. 4 wa hubbuhu likulli ma huwa jamilun bidati. Cinta karena memang sesungguhnya orang itu memang bersifat elok. Tidak ada nama elok selain daripada inya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Buktinya Tuhan elok, ya kan ada terang bukti, yaitu benda-benda makhluknya yang mengandung seluruh makhluk pasti ada mengandung keelokan Allah, walaupun sedikit. Ada yang keelokannya bisa dilihat mata, ada yang ada. Orangnya rupa kada bagus, tapi suaranya yang bagus. Suara itu kada kau dilihat. Nah, iya kah? Itu ngarannya cinta karena eloknya. Sawa'un kana minas suwarid dhahira aw batinah. Nomor 5 penghabisan sebab cinta. Wa hubbuhu liman bainahum wa bainahum munasabatun khafiyah bil batin. Falau ijtama'at hadhil asbab fi syakhsin wahid. Apabila 5 itu sudah semuanya itu adanya itu di dalam satu zat, yaitu zat Allah aja. Tadha'afal mau tidak mau cintanya itu kuat. Asal mana tadha'afa itu berganda. Apabila berganda artinya kuat cintanya itu. Sebagaimana pasan bagi guru-guru kita, jangan mati kecuali parahatan cinta. Lawanannya janganlah mati parahatan sarik. Ya kalau lawanannya dah. Maka orang hendak mati ini ada di antaranya nang sakit. Bisul misalnya merasakan sakit kelal, gigi sakit kelal, parahatan sakit gigi, lalu hati apa? Pusang, mati. Nah ini yang ditangati oleh guru, jangan mati di dalam pusang, jangan. Hendaklah mati di dalam cinta. Sedangkan mati ini kita kada tahu apabila kada tahu. Jadi mahajatakan lukahnya cinta ini berpasangan terus-terusan. Ya kalau jadi pabilanya berpasang terus, pabilanya matinya kada sing lukutan kage. Pasangan aja si cinta ini pasangan aja nya. Di maaf aja supaya berpasangan. Nah ini mah aja takkan kepada pikiran kita deh. Ya kan? Nah apa yang dipikirkan supaya hati senang terus? Tuhan juga memadahkan. Jangan memikirkan nang sakit. Nang dipikirkan itu nang nyaman aja. Ada di dalam Quran separuh ayat yang menyuruh pikirkan bala. Ada. Ayatnya itu puluhan lebih nang menyuruh ingatakan nang nyaman aja. Artinya nikmat dah. Rahat mengatakan nang nyaman mati, ngarannya mati cinta.
itu nang kawali pender tapi samunyaan itu terserah lawan hidayah juga tadi hidayah Tuhan supaya dapat hidayah Tuhan tadi yaitu menghilangkan kezaliman supaya hilang kezaliman tadi yaitu mengamalkan Rabbana zalamna anfusana sepenting nang kedua la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin sakurang-kurangnya saban malam limbah sembahyang witir 40 kali. Mbah Tontong sembahyang witir sarakaat aja ka witirnya 3 ke 11 pokoknya Mbah Tontong witir bacalah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin 40 kali. Kama law kana lil insan waladun jamilus surah hasanul khulqi kamilul ilmi hasanut tadbiri muhsinun ilal khalqi wa muhsinun ilal walid kana mahbuban lil mahalak bal mahalak wa yatalhu. Misal aja contoh seorang anak rupanya bagus, akhlaknya bagus, ya kan? Utaknya cerdas, pikirannya bagus, lawan orang berbuat baik, khususan lawan ayah kandungnya. Kalau langkah ini anak tadi cintanya si abah kepada anaknya tadi baganda-ganda. Itu cuma contoh Allah Ta'ala kadang kau dicontohkan ke itu. Wa takunu quwwatul hub ba'da jimai hadzal fisal bihasabi quwwati hadhil khilal fi nafsiha. Fa in kana hadhihi sifatu fi aqsa darajatil kamal kana al-hub la mahallata fi a'la darajat. Jadi apabila 5 sabab cinta ini adalah abadi, maka cintanya pun abadi. Nah ini sudah perbedaan. Kalau kita pandang anak tadi nang 5 sifat cinta ada di kayak anak, tapi anak itu kan pada abadi, banyak mati habis itu. Lama Allah Ta'ala abadi zatnya. Nah di sini perbedaan antara cinta abadi dan cinta nang putus. Mbah macam apa? Fal nubayyin al-an anna hadhil asbab kullaha nang 5 tadi la yutasawwaru kamaluha wa timamuha illa fi haqqillahi ta'ala sahaja. Fala yastakil muhabbata bil haqiqati illallahu subhanahu wa ta'ala. Kalau nang sebenar-benarnya nang abadi itu bersifat 5 sabab tadi hanya Allah saja, maka putusannya nang bujur-bujur dicintai atau cinta nang tepat hanya adalah Allah saja. Adapun cinta kepada orang lain itu kada tepat. Sebab itu bisa putus. Bahwa orang yang bisa anak cukup 5 tadi. Tuhan 5 tadi ada juga kalau, tapi Tuhan tetap mengangkat anaknya ini kada. Lagu mati anaknya itu. Tema apa hati abahnya? Lamunnya cinta lawan Allah bisa ke Tuhan mati garingnya jangan terdengar. Nah ini cara sidin memenderi kita orang awam dari sedikit sampai kepada puncak, supaya kita ini jelas dan kita ini cepat paham bahwasanya
cinta yang sebenarnya itu adalah cinta kepada Allah. Bayanu annal mustahiq qalil mahabbah wallahu wahdah. Wa anna man ahabba ghairallah la min haitsu nisbati ila Allah fadzalika li jahlihi wa qusuri fi ma'rifatillah. Apabila sudah tahu nang pembicaraan di atas tadi, maka dapatlah disimpulkan bahwasanya cinta yang sebenarnya hanya kepada Allah saja. Adapun cinta kepada Allah tidak menafikan cinta kepada yang lain, cuma dengan satu syarat, yang lain ini harus kita yakinkan dari Allah juga. Apabila kita memandang bahwa yang lain ini ada bisi sifat yang 5 tadi, penyebab cinta tadi, ya kan? Dan ini yang 5 bukan dari Allah, itu karena kita itu bunga dan pendek pengertian saja. Padahal hakikatnya nang lawan makhluk ini hakikatnya pun dari Allah juga. Oleh sebab itu janganlah kita salah paham. Macam apa? Oh, nang dicintai Allah aja. Ini siapa? Ini Rasulullah. Rasulullah itu lain pada Allah. Kalau usah dicintai, nah ini salah. Ini salah. Sebab Rasulullah ini dari siapa? Dari Allah. Paham kan? Wah, ini orang soleh, bukan Allah. Sedangkan yang disuruh kita mencintai Allah. Orang soleh ini manusia selain Allah, jangan dicintai. Sebab ini lain Allah. Salah. Sebab orang soleh ini dari siapa? Dari Allah. Jibril. Iya Tuhan lain ya? Lain. Mohon minta aja kalau saya mencintai lawan Jibril, iya kan? Nah, salah. Karena Jibril itu dari mangkana aduan wa Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika fa innahu aduun apa lil kafirin. Habislah. Jadi wa hubbur rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam mahmudun li'annahu ainuhu billahi ta'ala. Cinta kepada junjungan kita Rasulullah SAW itu adalah dipuji. Karena apa? Karena cinta kepada Rasulullah itulah buktinya cinta kepada Allah. Bahari ulang bertahlil sambil bernasib. Fa inna alamatahu billahi hubbu habibi. Minta Allah. Tandanya cinta lawan Allah, cinta lawan kurang nang dikasihi Allah. Nah, rupa-rupanya sebagian sudah ada di antara golongan yang cinta lawan Allah aja. Rasulullah dihinanya sampai memadahkan apabila memuji Nabi syirik. Sebab Nabi itu lain pada Allah. Apabila memuji Nabi jangan menyamakan Tuhan. Itu adalah lain li jahlihi wa qusurihi bi ma'rifatillahi ta'ala. Malahan li annahu cinta kepada Nabi ainuhu billahi ta'ala. Wa kadzalika hubbul ulama'i wal atqiya li anna mahbubal mahbubi mahbubun wa rasulal mahbubi mahbubun wa muhibbal mahbubi mahbubun. Ya kan?
wa kullu dzalik yarji'u ila hubbil asli. Nah, ya kan? Wa kullu dzalik yarji'u ila hubbil asli. Nah, ingat pulang kita kisah Rabi'atul Adawiyah. Limbahnya sudah tuntung beribadat di dalam rumah, naik ke atas satu. Rumahnya itu gunung dilubangi, rumahnya di gunung, gunung dilubangi, masuk ke situ jadi rumah. Banyak tuntung beribadat di situ, naik ke atas gunung tadinya. Lalu berputar di atas gunung tadi naba politik sambil berucap, ya kada dunia ini nang ulun lihat ini lain daripada gawian pian. Ulun kada hendak lagi membuka mata, ulun hendak bapajam aja. Bahkan apa jadi pada lihat karena nang ulun lihat ini gawian pian. Sedangkan pian kakasih ulun. Urang nang cinta lawan Tuhan, cinta juga memandang gawian Tuhan. Bujur kada? Iyalah. Nah, apalagi wa kullun yarji'u ila hubbil asli fala yatajawazu ila ghairihi. Nah, kada kawa hendak melimpati fala mahbuba bil haqiqa inda dawil basairi. Dawil ada nang iyanya tertinggal dalam limbah waw tertinggal ya. Dawil basairi illallah ta'ala wala mustahiqqa lil mahabbati siwahu wa idahuhu an tarji'a ila asbabil khamsah allati dzakarnaha wa nubayyinu annaha mujtami'atun fi haqqillahi ta'ala bi jumlatiha fala yujadu fi ghairihi illa ahaduha wa annaha haqiqatan fi haqqillahi ta'ala. Adapun wa wujuduha fi haqqi ghairihi wa wahmun wa takhayyulun wa huwa majazun mahdud la haqiqata lahu. Nah, iya kan ya kan? Kalau kita itu mencintai Allah, itu tepat. Kalau kita mencintai yang lain dari Allah, itu pun tepat juga. Asal dengan satu syarat, kita memandang bahwa yang lain dari Allah ini adalah dari Allah juga. Jadi gugur sarapangnya katalog gergaji juga. Ya kan? Pahamkah? Lamun nang itu misalnya kayak mapan nang lainnya nih. Nah, misalnya nang lain dari Allah ini seperti urang nang guring bemimpi. Urang tak guring bemimpi. Bemimpi mendapat amal sepikul. Limbahnya bangun, mana emasnya? Ada. Nah, itu ngarannya mimpi aja. Tapi kalau Allah Ta'ala itu nang sebenar-benarnya, bukan mimpi. Sebutin sudah. Nang kedua kata-katanya, nang lain dari Allah ini seperti huruf nang kita hayalakan di otak kita. Huruf dihayalakan di otak, dihayalakan aja. Adalah di kertas. Banyak sudah timbul pulpen, lalu nang di otak tadi ditulis tak. Munnya alif di otaknya apa di tangannya? Alif dua. Maka nang nyata ini adalah nang nyata juga. Nang kada nyata itu disebut khayal. Paham? Ada lagi kata-kata nang lain.
nang lain dari Allah Ta'ala ini adalah waham. Nah, apa arti waham? Kadada wujudnya nang sabanarnya, itu arti waham. Kadada wujud nang sabanarnya. Ada lagi kata-kata nang lain, wujud nang lain dari Allah ini majazi. Apa arti majaz? Bukan hakiki. Itu aja. Itu bahasa balaghah.